Bienvenue dans Japan in Motion. Cette semaine, c'est un numéro un peu particulier. Nous avons une envoyée très spéciale en la personne de Hamasaki Yoko, surnommée Yoko-tan. Elle va s'infiltrer à Roppongi et nous initier au charme de la vie nocturne. Urban Garden est un groupe tokyoïte du 21e siècle. Il se définit comme faisant de la trauma technopop. C'est un groupe à deux voix, une masculine et une féminine, qui nous envoûtent par leur pop anormal et leur performance époustouflante. Et leur succès va grandissant. 今日は私が皆さんに、フランスの皆さんにぜひ紹介したい人がいるんですよ。さてどんな人なんでしょうか。早速会いに行きたいと思います。 Elle se rend dans un studio ouvert à la location quelque part dans Tokyo. あんなところにモデルのような素敵な女性がいらっしゃる。はじめまして。ということで皆さん、今日私が紹介したい方は津軽三味線奏者の天美さんですよ。よろしくお願いします。天美です。ボンジュール。 Tenbi est interprète de Tsugaru Shamisen. Elle a été élevée durant toute son enfance au son des instruments japonais et des chansons populaires. Elle a commencé à apprendre le shamisen dès ses 15 ans. Elle n'a jamais voulu se limiter au Japon et se produit aussi à l'étranger pour faire entendre le son de son shamisen au monde entier. Yoko-tan est vraiment impatiente de découvrir le Tsugaru Shamisen. 女性が持つには結構大変なんじゃないかなという印象なんですけど、これ横に柄があってちょっとこんな素敵な柄が入ってるんですけど、津軽塗りと言いまして、津軽塗り、一生懸命磨くのでバカ塗りとも言うんですけど、津軽三味線って結構独特の弾き方があるってお聞きしたんですが、三味線を弾くと言いますけど、津軽三味線は叩くに近いですね。叩き三味線とも言いますね。パーカッション。 Le Tsugaru Shamisen se joue plutôt comme une percussion, en frappant l'instrument. Et ce n'est pas tout. 勘で弾くんですね。ある程度1、2、3、4っていうのがあるんですが、勘どころと言いまして、勘で押さえる。自分の感覚。そうですね。すごい、もうこれはスペシャリストじゃないと弾けない楽器ですよ。 Pour jouer du Tsugaru Shamisen, l'instinct musical est primordial pour chaque note. C'est l'instrument de tous les miracles. で奏法なんですが、いくつかご紹介しますね。はい。1の糸をすります。すりというんですけども。こういう奏法あります。あと、かましという手があります。これ津軽三味線、独特の、奏法です。叩いて、弾いて。 弾いて、すくって、弾く。はい、こういう奏法があります。素晴らしいです。 Regardons maintenant Tenbi nous faire une démonstration. Et c'est le moment pour Yoko-tan d'assaillir Tenbi de questions. 三味線おいくつの時からされてるんですか？かれこれも何十年前になるんですけど、高校入って始めました。きっかけとかってあるんですか？両親がちょっと三味線とかかじってまして、祖母も手踊りとかやってましたので、そういう環境では育ってたんですけども。 和楽器にすごいもう小さい時からたしなんでいらっしゃった。はい。とか言って洋楽とかも好きで。あ、
洋楽も好きなんですか？いろんなバンドを組んでましたね。バンドとじゃあ三味線を並行してされてたんですか？それなんか面白そうだなと思ってそれで始めたのもありますね。その時は今ね津軽三味線結構弾く方多くなりましたけど、その頃はあんまりいなかったのでいじめられたりけしからんやつら三味線とかちょっと和楽器とかね分かんない古いとか言われちゃう感じ。そういうあれだったので、そういうやつはもうパンチですね。今はねかっこいいとかねやってくださいますけど。ドクターヨーコのメンタルチェックよ。Dans cette rubrique, le docteur Yoko va nous révéler le vrai visage de notre invité. Il生きてる。じゃあ次の患者さんどうぞ。はい、よろしくお願いします。あら、初めての患者さんね。そうです。好きな音楽は一体何かしら？ハードロックが好きです。ハードロック。はハードロック。例えば誰とかありますか？い。ないですね。ない？音楽が好きっていうことで。あ、なるほど。そう。とかいろんなのが好きですけどね。なるほどね。そういうことね。わかりました。じゃあ趣味は一体何があるのかしら？趣味は考えたんですけどないですね。趣味もない。はい。これから考えます。趣味なし。それじゃあ何色が好きなの？紫でしょうか。紫色。きっとハードロック紫色症候群にかかっているわ。そうですか。お薬出しておきますので安静にしといてください。それではお大事に。Le docteur Yoko est un génie de la médecine. Elle réussit toujours en seulement quelques questions à mettre à nu une facette inattendue de ses invités. Yoko-tan a une faveur à demander à sa nouvelle amie. 天美さんの音と一緒にちょっと歌ってみたいなというふうに思ったんですけれども、歌っても大丈夫ですか？ C'est incroyable! Rien que pour vous, un duo magique va se former! Une voix de velours, accompagnée d'une virtuose du shamisen! それでは今回だけの特別なユニット、天美&横丹で上を向いて歩こう。Alors, vous avez trouvé ça comment? Le tsugaru shamisen est un instrument qui fait la fierté des Japonais. Si vous avez un jour l'occasion de venir au Japon, essayez d'aller en écouter un peu. Vous en aurez les larmes aux yeux, c'est garanti. ナースの皆様、ボンジュール。アーバンギャルドの山崎陽子です。横丹って呼んでね。今回は急にスタッフに呼び出されたんですけど、一体何なのかしら。気になるわね。Pour ses fans, Yoko-tan est appréciée grâce à son personnage de tsundere. Tsundere est un mot qui décrit un caractère bien particulier. Ces personnes ont un caractère bien trempé, souvent brusque. Elles ne prennent pas de pincettes, même avec les gens qu'elles aiment bien.
en affichant de la distance. Pourtant, derrière cette rigueur d'apparence se cache souvent une grande timidité. L'équipe de l'émission s'est dit que ça ne pourrait pas lui faire de mal de se montrer plus féminine et un peu moins abrupte. で今回私は一体何をすればいいんですか？もっと女性らしくなるために女性らしい仕草を学びましょうですって。私結構女らしいと思ってるんですけど、女性らしさを研究している人がいるから学ばせてもらいましょう。ここにそんな人がいるんですか？じゃあちょっと入ってみますかね。本当にここに女性らしさを教えてくれる人がいるのかしら。あなたですか？女性らしさを勉強しているという方は。なんて綺麗な人なんでしょう。こんな人に女性らしさを教えていただけるなんて嬉しい。横たん、実は私男なんです。男の人？ Eh oui, Rion est un transsexuel. Yoko Tan vient d'entrer au club Kaguwa dans le quartier de Roppongi. Ce club présente des revues de qualité où des personnes de tout genre comme Rion se produisent. Ces spectacles sont principalement musicaux. La barrière de la langue n'est donc pas un problème. Même les étrangers peuvent profiter du spectacle. Rion va maintenant nous apprendre quels sont les secrets de la féminité japonaise. 私今突然スタッフから女性らしさを学んでこいって言われたんです。私そんなに女性らしさないかしら。じゃあね、まず横たん、こちらのはい。椅子の方に座ってみてください。椅子に座るだけですか？はい。 Yoko Tan se contente de s'asseoir. Et pourtant, いやダメよ。ダメよ。そのまま座っちゃダメですよ。女性らしさというのはですね、はい。スカートをこうやって持ってそのまま座ってください。 eh oui, Yoko Tan ne donne pas vraiment un bon exemple pour l'instant. Le truc, c'est de s'asseoir en maintenant sa jupe. C'est tout de suite bien plus élégant. Pour couronner le tout, inclinez un peu les jambes et là, votre féminité explose. じゃあそのまま立ってみてください。はい。そのまま。また横たんダメですよ。また。はい、立つ時も押さえて。立つ時も押さえる。じゃあちょっと座る時もこうして、はい。立つ時もこうする。はい、素敵です。 Ah ah! Est-ce que Yoko Tan prendrait un peu goût à l'exercice? Allez, un peu de courage, on compte sur toi! Qu'est-ce que va apprendre Yoko Tan maintenant? 次はね、このお水をはい飲んでみてください。水を飲むんですか？はい。はい。あら、これを見て。どれですか？これ。もしかして口紅ですか？そうです。その通り。飲み方は横たんまあまあ綺麗だったの。でもまあまあ最後がダメ。じゃあ私のをよく見てってくださいね。はい。口紅を指で拭いましたね。はい、その通りです。 Après avoir bu, il ne faut pas oublier les traces de rouge à lèvres sur son verre. Ça n'a l'air de rien, mais c'est un détail qui vous rendra tellement plus féminine. Bien sûr, si vous avez une serviette en papier, vous pouvez vous en servir. Mais dans ce cas, il ne faut surtout pas la poser sur la table. Gardez-la à la main avant de la jeter plus tard. 小さく折りたたんでこうして、はい、よくできました。 Continuons à apprendre les gestes typiques de la féminité japonaise avec Rion. 続いてはリオンさん何を教えてくれるんですか？次はですね、女の命とも言える髪の毛です。髪の毛。はい。じゃあ横たん、じゃあそのまっすぐの髪の毛をですね、はい、横にまとめてください。横にまとめる？
ほら色気もそっけもないでしょ。そうかしら。そうよ。じゃあどうやったら色気が出るの？クロスの法則っていうのがあるの。そのクロスの法則っていうのはね、はい。まずじゃあ例えばね、こう下ろしてたらこのまんまこうやって片手でこうやってやるよりも、こっちから下ろしててこう逆側の手からこうやって横に持ってきた方が色っぽく見えるでしょ。確かにその通りね。Quand vous ramenez vos cheveux d'un côté ou de l'autre, n'oubliez pas d'utiliser la main opposée. Avec ça, c'est féminité garantie. Profitez-en pour mettre votre nuque en valeur. Autour de Yokotan maintenant. Quel charme! Elle est tout de suite beaucoup plus féminine. Vous ne trouvez pas? ほら色っぽくなった。本はい、当？色っぽくなった？どうだった？そうね。ちょっと納得はいかないけど、まあ勉強にはなったかしら。だいたいこの3つを押さえとけばすごい女性らしさもアップしたと思いますけど。そうかもしれないわね。Rion a maintenant quelque chose à dire à Yokotan. この後ここでショーが行われるの。ショー？和をテーマにしたショーなんだけど、それに私も出てるから、ぜひそれにね女性らしさなんかもたくさん出てると思うから、ぜひ参考にしてみてね。Eh oui! À Roppongi Kagura, il y a 2 représentations par jour. Jetons un rapide coup d'œil pour nous faire une idée. Durant le spectacle, si vous avez un petit creux, il est possible de profiter de la carte de la maison. Ça a l'air délicieux tout ça. On peut réserver son bento si on veut. Mais ceux qui arrivent à la dernière minute peuvent aussi commander plein de hors-d'œuvre qui se préparent rapidement. Il y en a pour tous les goûts, de la cuisine japonaise à des saveurs moins exotiques. Cela peut être un moment très sympa à passer si jamais vous êtes dans le coin. À la fin du spectacle, Rion revient voir Yokotan qui a été impressionné. いやもう本当に素敵な、こんな素晴らしいパフォーマンスなんですけれども、最大の売りってどんなところなんでしょうか？最大の売りですか。僕らは、いろんな日本の文化とかエピソードを、ショーとして、自分たちなりにアレンジして、ショーを作っているんです。で、若い子たちや大人たちにも受けるように、最近の踊りを混ぜたりとか日本舞踊を混ぜたりとかして、いろいろなショーを作ってますね。だから和を重点的に押して作ってます、はい、やっぱり今の女の子たちと、はい、方の女らしさの違いとかってありますか？はい、まあ、僕は一緒に働いてて、思うことはですね、まあ、最近の普段の日本の女性っていうのはまあ、女性らしい仕草とかっていうのはなかなか減ってきていると思うんですよ。というのは現代の女性は自分が女性だなっていう認識がちょっとあんま少し薄いというか少ない感じがするんですよね。でニューハーフさんっていうのはそれがもう何倍も持ってると思うんですよ。私は女性よって認識が何倍も持ってるので、さらに女性らしい仕草がやっぱり自然とできたりとか追求できたりとか、いろいろやっぱ女性本物の女性に近づけてると思うんですよね。だからもう最近の日本いろんな現代の女性はそれとももう私は女性なんだっていうのを認識もっと持って頑張ってもらいたいです。頑張ってあげてもいいわよ。いやフランスの皆さん、日本
方に来られた際には本気カグワでこの素晴らしいショーを体感してください。お待ちしてます。お待ちしてますご無沙汰。Et voilà, c'était le dernier épisode de la saison 7 de Japan in Motion. On espère qu'elle vous aura plu. On se retrouve mi-septembre pour la saison 8. Bonnes vacances et on compte sur vous à la rentrée. 傷つけて